апс нахтыкала кахабла джитсакам нагар хабхидара рацуюб алхра куран абжитара азин зму ава апсара ашиж асаата абар зы аусур ялагид акт би алхрта тып айбат би алхрта тып хады яцанаква арақам бжир тивет юнизхи хуфи пшиню ви пшивик алхайча ана бжитшуи харе яцы айпала рахабан ишей бахвазе бшасаат бжибар зы рызы гера икана кандидат шарарканпи асаат бжибар зы халагета билетеньку абхадзара асаат хуминутк абарзы янагаз хуш цыр абхадзахен абаржы асаат жабары бжаоб зкцыра бхадзаны печать квакургылан и квахцет а излея бахвазал асаат карары бсыршат нас яцахцой алхча макена яйвет агвахара рымоб айхабы далар хырт сгуяна гуд алхра бзинецотха Арат би алхырты тыпақынау бибжи ахити ва запснахынткара ахадарахи акандидат Алмас Джапуа ера абжит рашқадайд ич гундитсна. Алмас Джапуа ибжи анити янавис хайцу сажарани хвет яхат би алхырква агуғырадуква шырди халоту. Яхат би алхырква дара агуғырадуква рыдыс халот аха сэр хаталаты гуғырква рагузми рыдыс хало абриннахас абзирах хуй багат пасбиана гуд яханд يقط أصدار الرصوب أي مش دو حياين بنكرر حرقولنا أخذ أخاقو يجدرويت يحاقو تفتح حزم دو تاوسك بزيجي يخينا خص رمي بزيجي كل بس بي أنا قلت أخرج وحنروح لنا خص يخين بي عام تزوج اللي حمو نبproblem أخذ زيجي أخذ نعملوش في بس بي أنا يحطوا بالخط تطبق نفسنا عند كارا خدر خير كانديدات فزيجر قمت بعد نفسي تشقو ترى الخط قارا كنا نذكر فينا أبجت رشتو أدو أزغارتي أقوى أكلا كلا شربا حبل جيكو بايب بي الخط تطب عاب بي الخط تطب خدايات أنا قوى أرقى أوب إبجى أخيتي وزفسنا خدر خير كانديدات أستمر ككلية أرا يحتخو أيس حرق الله أتنش رق الله أي ما كايش رقم لقوى أمي وجو صلاح خرط يحتخو وترى Ахунткара, Дашакала, Ассараква, Радзбара, Ялагару. Аншайх Зайгу Аба. Я сгвата дубай бы би алхрта тып, а бы би алхрта тып хады я хаца на Кваубаски шуку Ахунткара хадарахи а кандидат шаркнут Анапшевича. Дара шибжаан за азаква наила гарахва агги ашху янырмца зацаз. Даурина вшибалыкса гуха апсвадили хопшра.